dimanche 3 octobre 2021 marquait le début de la saison de chasse 2021-2022. Chaque année, c'est près de 80 000 chasseurs marocains qui s'adonnent à leur passion dans les différentes régions du Maroc. Dans ce reportage, nous avons suivi une partie de chasse dans la région de Marrakech, plus précisément aux portes de l'Atlas, dans le petit village de Tirdiwin. Fouad, chasseur et gérant d'une société de chasse basée à Marrakech, nous parle de la région. حنا عندنا كنديروا هادشي ديال لاشاس، كان عندنا لو بيردغي، عندنا بيردغو، عندنا اللييفغ، عندنا السونغليي، عندنا لا بالومب. والمنطقة الحمد لله معروفة بماكلة طبيعية، الماكلة بيو. الناس هنا كلهم الناس كلهم دي بيغبيغ، الله يعمرها دار. كيشوفونا كيرحبوا بينا، كيرحبوا بالصيادة، تيحبوا الصيادة لواحد الدرجة ما كتصورش، وعندهم اهتمام كبير وديما بالهم بالنهار باش كيجيو الصيادة. والناس المنطقه حتى هما كيخدموا معنا، كيتعاونوا معنا، كيردون معنا البال من ناحيه البراكوناج. ما كاينش عندنا براكوناج الحمد لله هنايا، ما كاينش عندنا الناس بحال بعض المناطق تيكون عندهم مشكل ديال دوك الناس صحاب البيلات اللي تيقبضوا الحجل في الليل. حرام هذاك الشيء، حرام تاع البيئه وعلى الطبيعه، هذاك الشيء كيضر في الخاطر. الحمد لله هنا الناس معاونين معنا، والناس هنايا كبيرهم وصغيرهم ما تيحملش البراكوناج. الناس المنطقه كيخدموا معنا. ونزيدكم راه الحجل اللي عندنا راه كله هو سوفاج، راه ما عندناش اللاشي، كله سوفاج. الا بغى شي حد اللاشي كناخذوا اللاشي من لوزين وكنديروا ليه لاباتي ديال اللاشي، بحال الناس اللي كبار ما تيبغيوش يقدروا يتمشاو ولا شي حاجه. حتى هما ما كنحرموهمش من هذيك الهوايه. تيقعد حتى هو فين شايز ديالو، كنطلقوا سا ديبون على شحال بغا، 100 حجله، 240 60 300 كنشريو حنايا من لوزين وكنطلقوا عليه في واحد المنطقه اللي ما فيهاش السوفاج نهائيا، تيكون فيها غير اللاشي. Depuis son enfance, Fahd est passionné de chasse. Il nous parle de son amour pour cette activité qui est aussi un sport avec des valeurs. La chasse, c'est une passion, c'est une tradition très pratiquée dans la région du Haut-Atlas, dans la région de Marrakech. Le terrain est un peu spécial ici. C'est un terrain très rocailleux, très sec, très glissant. Ça demande une certaine condition physique, contrairement aux plaines. Alors c'est une passion parce que tout simplement, il n'y a pas que tenir le fusil et suivre le gibier. Il y a aussi l'art du dressage du chien, pister, donner une chance, épargner, beaucoup de choses. Tout ça accompagné par la camaraderie, la fraternité, puisque presque tous les chasseurs font partie des médiations de chasse, qui ont un cahier de charge qui les oblige à faire des investissements dans la région où ils chassent, entretenir des routes, financer des puits, des aides à des écoles. Donc voilà, c'est toute une organisation qui sert la région et qui permet de pratiquer une passion. Est-ce que c'est une passion qui coûte cher, la chasse? Alors, par exemple, dans la région on est de Tidilim Siwa et l'Arba Tirdouin, on a certains chasseurs qui sont des villageois, qui ont hérité les fusils de leur père et qui ont leur permis de chasse. Ce qui leur coûte vraiment cher, c'est l'assurance, le renouvellement de la licence et le permis de port d'armes. Mais sinon, en elle-même, un week-end, ça ne dépasse pas une boîte de cartouches qui te permet de prélever ton quota, 4 perdreaux et un lièvre. En plus de son fusil et des rabatteurs, le chasseur peut compter sur un autre allié de taille, son chien. Certaines races flairent et signalent la présence du gibier en marquant un arrêt, comme nous l'explique Fouad. النوع اللي عندنا ديال لي شيان هنايا في لا مودياسيون ديالنا عندنا لي بوانتير اونغلي، عندنا اون دوزيام غاس هي لي براك المون. والصياد عنده تقريبا الصياد عنده واحد بلوسكو 60%. الا كان معاه لو شيان راه كيتفرج، باسكو بارفوا تيدوز من حدا الرنب، الا كان على رجليه ما تنوضش، كتنوض من حداك الرنب تقدر تمشي 400 300 متر حتى تعاود تجلس في بلاصتها. لهذا ملي تيكون عندك لو شيان، اللي تيكون عندك ان شيان وتيكون عندك ان بورتور، لو شيان ديال لا سوسيتي لي سي ان شيان داغي في لا بورتي، في المجيبه، في لاغي، لي زاغي، ديك ان اغي ديال 4 دقائق 5 دقائق 6 دقائق، هذه هي الفرجه.
D'accord, ça veut dire l'arrêt. Quand tu parles d'arrêt, c'est chemin, ça veut dire... L'arrêt, ça veut dire le chien, تعطيك تيقول لك كاين لو جيبي devant toi. Ça veut dire خصك تكون انت à la portée. فهمتي؟ تيعلمك تكون انت غادي ساهي هذا ملي تشوف الكليان دار لو شيان دار ان arrêt, ça veut dire يا ان جيبي soit une lièvre soit un perdrix. تيعلمك ديك الساعه تيكون عندك ديجا طلع عليك الادرينالين ماشي ديك ناض ترنب خلعتك اللي كنقولوا حنا تيقول لك الصياد بلا كلب تيبقى في القلب. La chasse est une activité très réglementée au Maroc. Il existe différentes catégories de chasse qui sont régies par les lois et des quotas pour préserver la nature. Les autorités, les associations de chasseurs et les sociétés de chasse touristique veillent au respect des règles. Comme l'explique Touil Abdallah, plus connu sous le nom de Mansouri, gérant d'une société de chasse touristique. في المغرب كاينين 3 صوت دو شاس. كاينه لا شاس بانال، لا شاس بانال تتمشي فيها تتلقى اي واحد يمشي يصيد. كاينه لا شاس ديال لا مودياسيون ديال الجمعيه، وهذه اللي تتكون فيها ناس تيكونوا واحد 20 الناس ولا 30 الناس وكيصيد. عاد كاينه لا شاس توريستيك، لا شاس توريستيك اللي تتكون المساحات ديالهم تيفوتوا 2500 هكتار وهو تيفوتوا 3000 هكتار. لا شاس تتبدا عندنا حنايا دونك شاس تتبدا مثلا بدات هذا العام في لو 3 اكتوبر وغادي تكمل بالنسبه للمغرب كله في لو 2 جونفيي. ديال لا سوسيتي دو شاس توريستيك عندها واحد اون اوتر ماج تتبقى حتى لو 31 مارس. وهاد ديغون هاد لا بيريود بيان سور لا بالونط راه كاينه، لا كاين يمكن ليه يصيدها، ولكن بالنسبه للحجل تنديرو دي لاشي. تتكمل هذه المده هذه تكون الراحه البيولوجيه كي تنقولوا لو موا 4 لو 5 6 لو موا 7 في الميليو ديالو تطلق لا تورتوغيل. عندنا ثاني محميات ديالنا. الاقتناء ديال هذه المحميات هو عقد كراء تيتم ما بين الشركه وما بين المياه والغابات. هذا العقد تيتجدد كل 5 سنين وتيكون فيه واحد كتاب دفتر التحملات. هذا دفتر التحملات فيه حويجات، فيه بانه راه مفروض عندنا باش نقادو لي زابروفوار، مفروض عندنا باش نطلقوا نديروا دي لاشي. في نفس الوقت عندنا حنا الحق باش يجيو الاجانب ونقادوا لهم رخص الصيد ديالهم، تنديروا ليه لاسيغونس، لا سوسيتي تدير ليه لا بريزون شارج، وهو تنديروا ليه واحد الالتزام يلتزم بانه يحترم القوانين المعمول بها في المغرب. Contrairement aux préjugés, la chasse n'est pas une activité destinée uniquement aux hommes, comme le démontre Kenza qui nous parle de sa passion. Bonjour, bienvenue à la Natte Chasse. Bon, je suis une jeune passionnée de chasse depuis mon enfance et je veux vous prouver que la chasse n'est pas uniquement pour les hommes, c'est aussi pour les femmes. J'étais très jeune, j'accompagnais mon père, je lui ramenais le sac, je prends le gibier et tout. Et petit à petit, ça se développe jusqu'à mes 18 ans. Et c'est là que mon père a décidé de me faire mon permis de chasse et tout. Et depuis, je suis accro, genre comme pas possible. J'aime tout dans la chasse. Juste le fait de changer d'air, de voir la nature, marcher, voir les gibiers. Cette sensation-là que tu peux faire quelque chose, tu peux prouver quelque chose, que c'est uniquement pas que pour les hommes, c'est aussi pour les femmes. Comment c'est vu justement par les autres chasseurs? Bon, au début c'est un peu bizarre, ils te regardent comme ça, c'est comme si t'es un peu étrange, mais au fur et à mesure, par exemple là, les gens ils ont l'habitude de me voir, ils demandent à mon père si je suis pas là, elle est bien, elle est comment et tout. Donc petit à petit ça commence à être normal. D'accord, et qu'est-ce que tu voudrais dire justement aux femmes pour qu'elles viennent chasser? Bon, je voulais les encourager, ne dites jamais que c'est impossible, que non, c'est mal vu, non, c'est que pour les hommes, non, c'est pour les femmes aussi. Une fois la saison de chasse finie, le travail ne s'arrête pas pour les sociétés de chasse. Pour préserver l'écosystème et garantir la présence du gibier, Fouad et ses équipes s'occupent d'alimenter et d'abreuver les animaux tout au long de l'année. تقريبا من شهر 4 وباللايص اللي ما عندناش فيهم العيون ديال الماء تيغدونا راه معروفه بالعيون ديال الماء، كيلكو بلاص ما عندناش فيهم العيون، تقريبا دايرين واحد 120 ابروفوار. هذوك لي زابروفوار كنعمروهم الصيف تنتعذبوا شويه،
فريمون كنتعذبوا. الناس تتكون ناعسه بنهار وحنا طالعين للجبل تنعمروا في الشوارع. علاش ما خصناش نخليو الحجل بلا ما، ما خصناش نخليو الارنب بلا ما، ما خصناش نخليو السونغلي بلا ما، حتى الحلوف ما خصوش يبقى بلا ما. حنا كنسهلوا لهم الاموريه ديال العلف، كنسهلوا لهم الاموريه ديال الماء، وفعلا تلقاو كاينه النتيجه. في الاول ديال الصياده فاش كتبدا الصياده تيجيو لي شاسور عندنا، تيجيو عندنا من انحاء العالم. عندنا الناس المغاربه ديالنا، عندنا لي فرونسي، عندنا لي اسبانيول، عندنا لي ايطاليان الحمد لله، عندنا الناس كيجيو من الخليج تيلقاو الفرق تيطير لك فيه 16 17 18 حجله. واش كاين اللي تيهرب من دار العرس؟ ما كاينش اللي تيهرب من دار العرس. حطيتي الماكله، حطيتي القمح، حطيتي الماء، غادي يبقى الحجل، غادي تبقى الارنب، غادي يبقى الحلوف.